Martangyang nahohom mahita di bagas rohat tawi. Martangyang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede 20 tolu ayat sada 1 ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadiana tuma palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamusongon poso-poso na baru tubui, disusu na denggan na somangasi, asalam gadahamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogo otai, olopon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moliate dohami tuho, ala ditaluhon ho dosa dohot hamatean, marhite-hite hamateami, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi.
Dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo uluan nami, ruasmu do hami. Di pausat hodo hami sian haholomon, tu hati uron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji, dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapoko di bagasan haporseaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Maredehita. Tabegema sikat nipatik di mingguta sadarion imana tersurat di poda 4 ayat 10. Si paingot mangapoi mangalului habis tarang. Sai tangihon ma hamu ale akka anaha pangajaran ni sada ama jala rikoti hamuma gumuruhon pangatusion. Ido yang gosahat na atong rak mangidogugo mahita tutuha debata laho mangulahon na hobar tu patiknai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikni. Amen. Maredehita. More
atau potima dosat tanah godang itu adopan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadiban wagijang pargogo na suhatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng nileleng na doa sini roham say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang be ingot akka dosa nami ay jut-jut dohami mardosa maradu poko jala jut-jut do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalasyon nami di hatam ale Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asin roham sayurupi mahami ho ale Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa songono dohatan ni Tuhan Yesus Roma hamu tuahu hamu akan naloja jalana sorat upasonang pehamu buat hamu maaugaku tuhamu guruhon hamu masian ahu aina labok doahu jalana serep marroha asa dapotan hasonangat to dimuna aina labok do augaku jalan yang do dohot nahu papor satu hasanga pomah di debata nadi kijang. Amin. Maredeta. Tiki
tabegi mahata ni debata songon turpuk epistel di minggutan sadario ni mana tersurat di buku Pangukapos sada ayat 41 ayat 8 tajahama di bagasan namar sikat soren. Ahu surat ni si Johannes madapoton na pitu huria na di Asia. Asini rohama di hamu dohot dame siad ibana na mangului naung manguluhian jalana naing ro naing sian na pitu todi na diadopan ni habang sana. Dijadi hodo hita gabe harajaan hamalimun ni debata amanai di ibana maha sangapod dohot hagogoon rodi sa leleng-leleng na amen. Ahudo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata naung adong hian nanaing roi sigonggom saluhutna ido yang gosahatna atong rak mangidugugo mahita tuado pan ni debata mangulahon. Amen. Maredeta.
taha tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumupalangit dorotan ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siato di porbadia adorang sohun ido tuhata na tumau na berni di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanu turun di tanah na mula mangulu di hari patuhu na manai tu surgo lau hundu siang debata Jehovah amanai parbuko na sokudasan di siba ibana pamulak sugu tu tanah on manghumi halak na mangulu dohot nama ahu porsea ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panhalak Kristen akan nabadia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai nama doh mula mangulu so daging halak nang mate dohot dihanguluan na surah-surah. Amin. Bagaimana titing ni huriata damang dainang horsma dihita salhutna tabigi ma tikting ni huriatta namasa doh nanaing si pamasao parhalado ha KPP Batam pasahaton selamat hari Minggu ma dihita salhutna jala selamat datang ma di ruas ni huriatta na ondo pe parjolo sahali romar Minggu di huriattao sai di pas-pasu di Batama parsarata sadarion bain sangat ni guarna na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu kuasi modo geneti songon poso-poso naim baru tubuh songon topik tangihon hamuma asa mangulu tondi muna napaduahon dana nasorang di basa-basao tuhata dosada dana bawa di keluarga nyala amang te si hombing boru na 70 sianwek balai kolam tolu di hari Selasa tanggal 24 April 2025 sehat dodak dana kisuang songoni nang na torasna napatoluhon ruas na baru na parjolo mamuka minggu sadarion 27 April 2025 gabe ruas ni huriata mak keluarga ni hala amang tulus parlapian sihar lumbat tobing dohot ala inang Kristin Zevania nasida sian gereja HKBP siri-sirisi resort siri-sirisi nuaing tinggal di Anggrek Mas Batam Center masuk to Week Glory Batam Center. Napaduahon mamuka minggu sadarion 27 April 2025. Gabe ruas ni huriata ma keluarga nyala amang Rio Aditya Pardede ala inang Kati Nopita Sidauru anak ni ruas ni huriata KBP Batam nuaeng tinggal di Taman Raya Batam Kota masuk to Week Batam Kota na papaton ruas namonding nunga jumolo di jauh de bataya ima inang sintua minur boru pasaribu nahina baluhon ni hala amang de si manjutak sian Week Batam Kota monding di hari Selasa 22 April 2025 tutup umur 61 tahun laos papungu pelean amplop dohita gatini ilu manetek sadarion di ganup parmingguan sai di pargogoi de Batama salhuna keluarga napalimahon pertanyangan punguan ama PHD
Pertanyaan punguan ama PHD di Patupa di hari Senin 28 April 2025. Dibagas di keluarga ni Amang S. Situmeang Inang Boru Nababan. Alamat nasida di perumahan klaster Ranata Blok F nomor 6. Legenda Tengah Batam Center masuk pukul 10 sia 30 WIB. Na paunopon ibadah perempuan distrik PPD di hari Jumat 2 Mei 2025 pukul 10 WIB di Patupado ibadah perempuan distrik 20 Kepulauan Riau di HKBP Batu Haji Lama. Di Sosoima tusaluhu perempuan di HKBP Batam Laho Mandohoti Ulaoni. Na papituhon kunjungan Gerjawi di hari Minggu 4 Mei 2025 pukul 10 WIB. Kategori remaja HKBP Batam Patu Pahon kunjungan Gerjawi tu HKBP Tiberias Teluk Bakau nani ulun ni koordinator seksi remaja la inang situa OP Boru Simajutak tatangya koma ulauni asa mardalan doho denggan na pawaluhon Purnawa Bakti Manang Pensiun Sintua. Di hari Minggu 4 Mei 2025 Pabur Hatota ma tumasa Purna Bakti Pensiun Ima Amang Situa LH Silitonga Sianwek Batam Center Mardomu tu ulauni patupaut tama na parjolo papungu pilihan khusus songotanda ni hamula teota tu pakobasion ni nasida salelengon na paduahon duk siduk parmingguan patupaut tama acara ramatama di GSG na didohotan ni sude parhalado dohot keluarga sude ruas ni Wik Batam Center dohot perwakilan ni ruas 2 halak per week. Napa siahon pertanyaan week pinangidoma tuhita ruas ni huria digan week asa mandohoti pertanyaan week tabi jala oma jakwal pertanyaan di bagasan mingguan. Napar jolo di hari Rabu week balik kolam Sada Galilea balik kolam 2 Nagoya sekitar Seipanas Tiban Kampung Nanas. Di hari Kamisna balik kolam Sada Nazaret Batam Kota Bengkong Indah Muara Takus Batam Center Nagoya. Di Bengkong Indah dang terisi di bagas niala amang keluarga situa OP Lubis hala inang Boru Sianipar. Na pasapuluhon ruas namar sahid tatanya komadongata na tungon di bagasan parsahitan asa dilihon de bataha malum tunasida jala guar-guar namar sahid boima taida di layar videotron manang ditikting na adong dihita. Pasapul sadahon bunga altar sumbangan bunga altar sadarion ima sian keluarga ni ala amang pasaribu ala inang Boru tahayan sian wek tiban saya ditambahi debatama pasu-pasu tunasida na pasapul bahon perekrutan guru sekolah minggu laho pasikop kon haurangan ni ka guru sekolah minggu di Patupa Uriata do perekrutan guru sekolah minggu dohot persyaratan na parjolo warga jemaat HKBP Batam berperilaku yang baik dan beriman sudah lepas sidi manang malua turuas naneng mandaftar boima menghubung yala inang diakones den nibor Silitonga dohot amang sintuace simorangkir dohot HP-na adong na tertera jala boima manang situa wik nabi 10 tolu soso-soso di hayason do fasilitas umum dia ka pelian bulan atta asa taharikot toma pasahaton marhite aka situa lingkungan
Ucapan selamat ulang tahun. Saluhut paralado do ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun hatu tubuh dohot parbagason di bagasan minggon sai di pasu-pasu debata go dame nang las ni roha pasa pulupaton warta keuangan saldo akhir bertanggal 26 April 2025 gudangna 34 juta 57.510 rupiah. Sonima sahat ni tik-tikta di bagasan mingguan tuhatama nama masu-masu nasa tik-tik ni huriana bahan sangat di guarna. Amin. Tapi gema korna poso gulu.
Nalau manangi hata ni hata hita marede hita siabukwede 750 ayat 1 ayat 2. Damini dewatana sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madita salhuna turpuk jamita di minggu tasadarion ima minggu kuasi modogeniti tersurat di Yesaya bidu 55 ayat sada saharu di ayat 5. Hujahahom madihita. O hamu surya kana mahuas Roma hamu tuwaikon. Jala hamu akana somar hepeng Roma hamu manuhor. Mamonggoli dohok mangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur dohok susu unak pola marhepeng manang marpanuhor. Buasa tung madasi kepe kamu tu nasotau hamu luhonoton. Jala nani omomuna tuhor ni nasotau pasonak kamu. Saya tangi hok kamu maau asa panganom muna na tabui jalabu suran rohamuna di tabu-tabu tare hok kamu ma pinggol muna jala roma hamu tuau tangi hok kamu ma asa mengulu to dimunai jadi bahenok kuma tuhamu padan saliling-liling na ima padan parasian nasi tong itu si David nasotu pamuba idama si tidangi tuaka bangso ibana hulehon bahai pertogi dohot sileho patik tuaka bangso idama bangso naso tinadapian iko jawam mudo jala bangso naso tumaddaho Roma na hopiho ala ni Jehovah di batam dohot ala ni nabadia ni Israel ainunga mermulia ho di bahen ido sahakna tarsongo perubat-ubat nama niga-nigahon ubakna songoni do parjesaya di son marsurak-surak ibana jala martik tingibana di dok ibana
Oh hamu sudia kana mauas Roma hamu tuaikon. Ditawar honi mana na duminggan. Surau do adong dinikmati, adong diparnapunahon, alai di pamerengan ni si Jesaya danga pala hidup na duminggan. Na duminggan ima na tiniktikon ni ibana. Buasa pola madasing hepek kamu tu nasotau hanguluhonoton. Jalan yo momuna tuhor ni nasotau pasonak kamu. Saitang yo kamu maau. Jadi adong naneng diumupon ibana, adong naneng di patorang ibana, adong naneng di pasahat ibana tu halak Israel, natongon neng haruar sian habuang Babil, neng mulak tu Jerusalem. Dia mau kana hina holongan, danga pala sude halak Israel, dengar rohana, manang ias rohana, manang bulus rohana, keluar dari Babel. Danga pala sude na sida marlas ni roha mulak siya Babel naing masuk musetu Jerusalem. Adong do siya tonga-tonga na sida naung merasa nyaman di Babel, naung memiliki jabatan di Babel, termasuk Daniel. Alani itorop sian na sida na maol rohana bukas siya Babel. Alani ido tiktingod di tiktikot Jesaya tu na sida asalas rohana keluar dari Babel masuk tu Jerusalem. Dia mau kana hinaholongan naneng dohon ni Jesaya. Buasi say mulak dope pamerengan nasida tu Babel. Babel inganan habuangan. Naing pasahaton ni dibata nai baru tu nasida di Jerusalem nai baru. Inganan na merdeka, inganan na bebas. Naik pasahaton ni dibata tu nasida ima hanguluan. Diangkat Jesaya di son. Hamuak kana somar hepeng. Roma hamu manuhor mamonggoli doho mangaton. Say Roma hamu manuhor anggur doho susu unak pola marheping manang marpanuhor. Anggur doho susu dungi panganon na tabu, dungi tabu-tabu. Itu persoalan makanan doho minuman. Daktar sirang jolma siat cipanganon siatci inumon. Daktar sirang jolma sian materi na di parnapunahon ibana. Daktar sirak sahala jolma sian arta na di parnapunahon ibana. Aduk sada buku na sinura ni Spencer Johnson nomor judul Who Move My Cheese. Kalau tak terjemah tu hata Indonesia, tu hata Batak, isi membuat rotiku. Siapa mengambil atau memindahkan kejuku, rotiku. Di surat ibana di buku nai adong binatang imatikus bagudung molo adong Jepang ni baguduk si panganon dungi saya diharati ibana doi diharati alai molo di papidda sasahala rupani si panganon nai luluan ni mana do menang tu dia mesti si panganonon. Dia akan bekerja mencari makanan. Jaladang mabiaribana jerat atau racun. Sai luluan nyodo si panganon nama tu dia mana mangalului. Alani ido tikus itu adalah binatang pengerat. Haraton nyodo sudi. Asa cupak si panganon. Dungi arung ma jolma alai arung go warna iban mana di si meloju paksa si panganon bisa denganan dirajumi ibana do nunga ama binguluna di somma hita sudina sopu sonang marohatta di son edde-eddean na do si panganon dang luluan di mana si panganon ne baru ngacukup beon 7 turunan ninna alani dora molohya di jamitahon pareses tadi son
adong edde songonon edde ni halak Batak opuna si Bagitano among na si Garustano anak na si Bagurtano. Alam memang saya di edde yartanai ngasonang berohana dang didului be si panganon dang dilului be artana asing be. Saudara-saudara, antara bagurung doho jolmana kaning, bagaimana pandangan mereka tentang makanan, pandangan mereka tentang harta yang mereka miliki. Molo bagurung nakaning dang mabiari bana di ngoluna madiori si panganon, dang mabiari bana dia kena jerat, dia kena racun. Sudedo diharati bana mengalului si panganon. Molo jolma nakaning dia merasa nyaman ketika dia makan, sonang ngoluna pakilalaanna. Alanido dihamuak kana hina holongat di bagasan kuaring Tuhan Yesus Kristus. Adong di pamerengan ni si Jesaya nunga merasa nyaman ngoluna sida di Babel, nunga merasa nyaman ngoluna sida di Sipangano di Babel. Alanido kibana sude hamuak kana mauas Roma hamu tuhaikon jala hamuak kana somar hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli doho mangaton. Sai Roma hamu manuhor anggur doho susu unak pola marhepeng manang marpanuhor. Dang didok Jesaya makanan itu tidak penting. Dang didok kibana artai dang apala rikot. Ale didok kibana molo di parsita jolma sinamot, molo di parsita jolma si panganon, molo di parsita jolma susu. Ale didok kibana tuhor hamuma sopola marhepeng. Memang agak kontradiktif doi. Masa membeli tanpa uang, manuhor sopola marhepeng. Alain dohono na si lehon ni debata na marga, si lehon ni debata si pangano do si inumon pasi kopon na ngadongi. Itu adalah pemberian gratis. Si lehon di debata. Na paduhot dihamuak kana hina holongan. Buasa tung madda si kepe kamu tuna so tau hangulu honoton. Jalanani omomuna tuhor nina so tau pasona kamu. Saya tangi hok kamu ma awas panganom muna na taboi. Jala bosura rohamuna di tabo-tabo. Buasa pola madda si kepe kamu tuna so tau hangulu honoton. Dia mau kana hina holongan. Arong dopat dohan ni Nabi Suk, apakah kita makan untuk hidup atau memang hidup untuk makan? Arong dozolma mangulu mana asa mangan. Ale arong dozolma mangan di mana asa mangulu. Maka ketika kita makan untuk hidup berarti makanan itu adalah proses hidup kita. Asa mangulu hitau ben namar si panganon. Oke. Kita coba mau lodong harta. Apakah hidup kita untuk harta kita atau memang harta kita untuk hidup kita? Jangan mau kana hina holongat di bagasan kuaring Tuhan Yesus Kristus. Naduminggan melodong harta, melodok si panganon. Asa tungulut tadoi. Daong molo mangolu hita asa tu harta tak daong. Ido benar puasa tung madda si kepe kamu tuna so tau hangulu honoton. Barangkali makanan mereka bukan untuk hidup mereka, tapi hidup mereka untuk makanan mereka. Ulu si pata lo jaiba madiori nariko di bagasang ngulon, lo jaiba madiori si panganu di bagasang ngulon, alay dak kaya tahanguluhon, dak kaya tahalatson si panganotta di bagasang ngulutta. Aruta istilah di batamu kerejo 7 to 7 kerejo. Jala dang mencukupi nutrisi doh gizi na pinangan ni mana. Hola lau pa pungu-pungu sinamoti. Arong do ya
binereng tong mana 7 to 7 nakarijon hatok do mamora memang hatok mamora ala memang huli do dungi hatok tong marujung ay pitor marsahit pitor marujung banaroha ma lu jani inatay papungupungui artanay sinamo nay manguli mamusin no namatay naro na mamaggati naro na mamenikmati. Saudara-saudara di dok Jesaya di son bahasa tung madasi kepe kamu tu naso tahu hanguluhonoton jalani omomuna tuhornya so tahu pasona kamu. Selnya kamang doh takainang dia tidak mengkritik tentang uang, dia tidak mengkritik tentang makanan. Alani molo adong na di piopamu, molo adong na di tiopamu, molo adok si pangano muna. Itu untuk hidup. Itu untuk proses bertahan hidup. Mula maju hita anak kaning, tuba gudungi. Sasitong na dia mengerat segala sesuatu. Naso saya do si pangano di ibana. Di diori ibana tu sudah, lalu dia kena jerat. Alani diamok karena hina holongat di bagasan gua itu atta Yesus Kristus si pangano nariko di bagasan ngoluta adalah untuk proses hidup kita. Alani yang dohono merhite-hite terpukau molodok si panganomu nikmati makananmu. Molo di paluas debata dope nikmati hosi panganomu nikmati saja. Nikmati makananmu. Maka tujuan hidup kita bukan di makanan itu. Alai merhite-hite si panganoni, kita membentuk tujuan hidup kita. Alani do gimana mamuse di ayat tulu. Tarehok kamu ma pinggol muna, jala Roma hamu tuau, tangi hok kamu ma asa mangolu to di muna. Jala bahenok kumatuhamu badan saliling dililingna ima badan parasian nasitongi tarehok kamu pinggol muna tuaku. Saudara-saudara, Jesaya mau menyempurnakan bahwa kehidupan kita itu bukan hanya dari makanan kita. Alai tuksian hatani di batado. Kehidupan kita itu tergantung kepada Allah. Minggu tasadaroni mangi minggu kuasi modogeniti. Songo poso-poso na baru tubuh na uasan disusu na tama. Atau seorang bayi itu hidupnya tergantung kepada ibunya. Tanga dong poso-poso boy mangulu anggoso dirawat induknya inungna amungna dangarong dana na seorang boy pitur magodang ibana anggoso dirawat hidupnya itu tergantung kepada orang dewasa hidupnya itu tergantung kepada ibunya. Alainang dahono niturpukon kuasi modogeniti hidup kita itu tergantung kepada Allah ngolutta tergantung tu dewata. Maka ketika kita hidup kita ini tergantung kepada Tuhan. Alani do dihamok karena hina holongat di bagasan guaran itu atta Yesus Kristus. Dak tergantung tu si panganon, dak tergantung tu si namot, dak tergantung tu arta nguluta, alai tergantung tu di bata. Ido benedo kibana tare hok kamu ma pinggol muna jala Roma hamu tuau tangi hok kamu ma asa mangolu to di muna. Amos madokon lului majahuba asa mangolu hamu. Maka saudara-saudara kehidupan kita itu tergantung kepada Tuhan. Sejuk-juk do kudok di jamitak kusongonon. Sasitongna simpel do ngulut taon. Ngulutau tergantung ngulutau terdiri sian fisik hosa ate-ate jiwa jala jok do tarok hosaon lima oksigen
Habis asitong na daktar gation oksigen hosaon di hosai do toddi alani i uban na mangulu jolma alana adong do sarana ima pamatangon ima pisik molo kejadian madok di toppa di batas ya tano dungi di lucot de batama hosa hanguluan tubungbung ni igung na asa mardaging na mangulu ibana. Maka kehidupan manusia itu adalah karena roh Tuhan. Alani hosa ni di mata. Alani molo mangulu do pehita na adong do hosa ni di mata. Dihita. Marhosa do petete sudi sotta Marhosa do pe. Adong na so marhosa ison. Itu tadai na mangulu. Adong hosa ni di mata. Hosa ni di mata ima roh ruah. Alogo na diulucot de bata. Alani molo merujuk kita. Roh itu keluar dari tubuh ini dan roh itu kembali kepada Allah. Mula matu de bata toddi jala napuna ni de bata do toddi. Maka saudara-saudara, kehidupan itu sebenarnya bukan hanya ditopang oleh materi. Kehidupan itu sebenarnya bukan hanya ditopang oleh makanan. Tapi kehidupan itu sebenarnya ditopang oleh firman Tuhan. Dimulai di batado hatai jala sartu di batado hatai. Ditopang oleh firman Tuhan. Alanido dihamuk karena hina holongan saleleng mangolu hita hata ni dewata. Hosa ni dewata ido manopang ngulutta. Alani do kibana tangi hok kamuma asa mangolu to dimuna jadi bahenok kuma tuhamu badan si salileng ni lilengna ima badan parasian nasitongi tu si David nasotupa muba. Atong dihamok kana hina holongan kehidupan itu ditopang oleh firman Tuhan. Hata ni dewata. Dia omokkan hina holongan di bagasan Korinto ta Yesus Kristus di ayat 5 itu gimana songonon idama bangso nasotina dapian ikut jowom mudo jala bangso nasotumadaho Roma nahopiho ala ni Jehovah di batam dohot ala ni nabadia ni Israel ay nunga mermulia ho di bahen. Ay nunga mermulia ho di bahen. Nabura dope tahalacon Paskah dan memang kita masih dalam suasana Paskah. Paskah itu adalah di paula di batamu se bohina gabisa gobbar doho jolma. Naung maguhia buhini di batas buhini jolma ala ni dosa ni jolmai alai di paula kimana muse buhina gabi buhini jolma gabi buhini di bata tubuhini jolmai di dokibana nunga mermulia ho di bahen nunga mermulia ho di bahen makin mulu tabahas di gijang wibawa kita itu tidak ditentukan oleh makanan dan minuman, tapi wibawa kita itu ditentukan oleh firman Tuhan. Wibawa kita itu ditentukan oleh wajah Tuhan. Buhini debata. Atong molo tabereng buhini debata di buhini dongatta. Mermulia ma buhini dongatta. Molo tabereng bohini debata di bohini nasa jolma mermulia mana nasa jolma di hita dungi argama jolma di hita. Maka saudara-saudara, ketika hidup kita itu tergantung kepada Tuhan, tergantung kepada firman Tuhan, dungi ta argahoma nguluni hajol mauta. Amin. Tuhan mau lihat dia sini rohami dohot didenggan ni basami di pasorako kami gabe tinopane baru kami marhite hite haheheomi Tuhan sombang so Israeli ditugi hukum mulak tu baru tu Jerusalem baru
songoni mahami tuki honomu dada di si panganodo di si inumon ngulu nami na hupiau pami siak kasianganon alai tung di hanguluan na siak koido tung di baritam-barita na uli ido ngulu nami le Tuhan jalalos baritam-barita na uli ido mabaik kami gabi marmulia di jauho kami gabi tinopanay baru mauliate madidenggan ni basami atok say pasu-pasu mahatami say pasu-pasu ma parsauran nami on gabi hamulio di buarmu may atok pinuji pinasangap maho ola nion sahat rodi saliling nililing na amin tapasaha ma piliata maridi mahita Tuhan Yesus menjauh
batang yakum apiliatta. Ali di batang ama nami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehun na dinggan. Dot na sauli basa na mauliutus. Kupasat tami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramo tiya sa hupar hasya kami pilihan o pati buluhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di benua gijak say pinorbadia magwarmu, say roma harajaumu, say saut malomani roham di benua tongosongon na di benua gijang, lehom matu hami sadari okang ngolua siapari, say sama dosa nami songopan esa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasawrohon ma damena tutotim. Oh